Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аԥсны амилаҭтә кьыԥхьи амассатә информациа ахархәагақәеи рымшуп. Убри инамаданы аинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Адныҳәалараҿы иаҳәоит: Крызҵасуа шәажәала, шәпрофессионализм ҳаракала, ишьҭышәхуа актуалтә проблемақәа инарҵауланы рдыррала, шәара иҵоуроу анырра ашәҭоит ауаажәларратә гәаанагара ашьақәгылара. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ала ихацыркхаз амилаҭтә кьыԥхьи ателехәаԥшреи арадиои қәҿиарала ирыӡбоит Аԥсны жәларбжьаратәи аҳаҭыр ашьҭыхреи уи амилаҭтә интересқәа рыхьчареи ирызку ауснагӡатә. Шәарҭарак хьаас имкыкәа, ажурналистцәеи арратә корреспондентцәеи ателеоператорцәеи рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡон Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Ҳажәлар Рконституциатә иааира хадақәа ируакуп ауаҩы иажәа иақәиҭреи инарҭбааны аинформациа аиуреи рзы имоу азинқәа. Убри аганахьала аинформациатә хархәагақәа ирылдыршахьоу маҷым. Иазгәасҭарц сҭахуп иаарту ацәажәарақәа рполитика сшадгылаҩу. Аҳәынҭқарра аринахысгьы иаԥшаалоит алшарақәа аинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа адгыларазын. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит ԥхьаҟатәи ақәҿиарақәа, арҿиаратә гәеизҳара, абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. 2017 шықәсазы иреиӷьу ажурналисттә усумҭазы, иара убас ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра иазку аматериал аԥҵаразы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аицлабра рыланаҳәеит. Аконкурс ахь ирыдыркылоит аԥсышәалеи урысшәалеи иҩу, иҳәынҭқарратәиу, иҳәынҭқарратәыми амассатә информациа ахархәагақәа рҿы аус зуа ажурналистцәа русумҭақәа. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Аԥсны ажурналистцәа ирыланаҳәаз аицлабра аԥҟарақәа рахь ииасаанӡа ҳтәыла арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ажурналистцәа зегьы рзанааҭтә ныҳәамш рыдиныҳәалеит. Вадим Ҳаразиа иҳәеит, ажурналист иусура аҭакԥхықәра ду зцу занааҭны ишыҟоу. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, ари амш аԥсуа журналистика аҭоурых аҿы акыр зҵазкуа хҭысны ишыҟалаз. Аҭыжьҩы, анапхгаҩы, акьыԥхьаҩ, амонтажҟаҵаҩ, занааҭс иҟоу зегьы еидызкыло, аус зуа, аџьабаа зызбо зегьы иахьатәи амш рыдысныҳәалоит. Даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа газеҭ, раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ, 1919 шықәса азы Дмитри Гәлиа инапхгарала иҭыҵыз амш аҽны ҳара ҳамшныҳәа ахьышьақәыргылоу. Иҷыдала иазгәаҭатәуп ԥсышәала аԥсуа журналистика зырҿиауа, избан акәзар, урҭ рыда аԥсуа журналистика џьарагьы адунеи аҿы аӡәгьы иаԥиҵаӡом. Ахьышьҭрахь абас ахьӡуп ажурналистцәа реидгылеи ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилакеи ирыланаҳәаз аицлабра. Ҳазҭоу ашықәс декабр иакынӡа ажурналистцәа зегьы, иҳәынҭқарратәи иҳәынҭқарратәым амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа рхы аладырхәыр рылшоит аконкурс ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы иазку. Иара иҟаҵоу аус ҳәара аҭахума, имаҷӡам, аха зҿлымҳара иҳагу хәыҷык ус еицаҳауны, иҳагу, иҳабзоу, аус шаҳуа, ҳԥеиԥш, ҳаԥхьа иҳаргылаз, нас ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа ара ҳџьынџьуаа ааны инхеит, инҵеит, абарҭгьы рӡыргара иҳагуп, ажәлар аҿгьы хәыҷык аинформациа ҳасаблагьы ишахәҭоу иҟоуп сҳәаргьы ҟалоит, аха иҵегьы инареиҳаны имҩаԥаагаратә алшара ҳаицәажәан иԥаҳҵаратәы, хьаас иҳамоу абригьы ишәаҳҳәаратәы ааԥхьара шәаҳҭеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы иҳәеит, арепатриациатә еилакы инанагӡо аусура ҳмилаҭ аҿиаразы акырӡа зҵазкуа акы акәны ишыҟоу, иазгәеиҭеит аусумҭақәа рҿы иаарԥшызарц ииҭаху. Аԥсны ҳгәаанагарала аҭагылазаашьа зегьы ыҟоуп, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц азы, инхарц азы, иҿиарц азыҳәан. Ажәытәӡатәи рабшьҭрақәа, рқыҭақәа, рыхәшҭаарақәа шьақәдыргыларц азыҳәан. Аҳәара шәаҳҭоит зегь ажурналистцәа рахь, абри ахҭыстә рбарақәа ирыдҳәалоу анҵамҭақәа ракәым. Шәара журналистцәа раҳасабала ишәыԥшаауа, ҟазарала иаашәырԥшуа, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҿы ирхырго азҵаарақәа зегьы, уи проблемоума, уи еихьӡароума, уи аҵараҿоума, уи анхара-анҵыраҿоума, уи аусураҿоума, абарҭ зегьы ҳажәлар рызхьаҳарԥшыр шәара шәыцхыраарала, сгәы иаанагоит, аԥсуа журналистика абри акырӡа зҵазкуа амилаҭ зҵаараҿы ахәҭа ӷәӷәа аланагалап ҳәа. Иарбанзаалак амассатә информациа ахархәагақәа аредакциа аконкурс ахь инанашьҭуеит иреиӷьу аматериалқәа хԥа иреиҳамкәа. Аконкурс аихшьаалақәа рыҟаҵаразы еиҿкаахоит ажури. Иреиӷьу ҳәа иалкаахо ажурналисттә усумҭақәа рзы иаԥҵоуп аԥаратә ҳамҭақәа. Аԥаратә ҳамҭақәа рыла иалкаахоит иара убас 2017 шықәса рзы иреиӷьу ажурналисттә усумҭагьы. Баграт Шьынқәба иҳәамҭа «Ажәа амалқәа зегьы рмалуп» ҳәа девизс иҟаҵаны, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ирыланаҳәоит даҽа еицлабракгьы. Ажәа ажурналист изыҳәан иаҳәо даараӡа иҳаракуп. Абиблиаҿ уи ала иалагоит, Баграт ари ажәа ихы иаирхәеит, ари ажәа, ажәалоуп ҳара аус злаауа, ари ажәоуп ҳара, ари ажәа ҳхы ишаҳархәо, иахьԥшуп ахәаԥшцәа ирыдыркыло ҳара ҳанҵамҭақәа. Ари аԥҟара, ари иаарту, зхы иақәиҭу, ҳәаак шәҭазымгало, еицлаброуп иреиӷьу журналист усумҭа, иарбанзаалакгьы ахырхарҭақәа рыла. Аицлабра ахықәкы хада амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ҟазара ашьҭыхра. Аматериалқәа рыдыркылоит аԥсышәалеи урысшәалеи еиуеиԥшым ажурналистика ажанрқәа ирыҵаркуа. Ари аицлабрагьы хыркәшахоит декабр 1 азы. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иусԥҟала амилаҭтә литературеи адоуҳатә культуреи рырҿиараҿы зсахьаркыратә ҩаӡара ҳараку ҩымҭақәа рыҭҵаараҿы иналукааша еилагалазы Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Иара убас иахьа атәыла ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит арҿиара аусзуҩцәа гәыԥҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә хьыӡқәеи ранашьаразы. Аԥсуа жәлар рҟазара арҿиараҿы иҟаиҵаз алагалазы афольклортә ансамбль «Ахымаа» асахьаркыратә напхгаҩы, ахкынагӡаҩы Хьымца Ахынтәба ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аԥсуа жәлар рҟазара арҿиараҿы иҟаиҵаз алагалазы Шәарах Ԥачлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә комедиатә театр ашьаҭаркҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Шьалуа Ҵәыџьба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсуа жәлар рҟазара арҿиараҿы иҟаиҵаз алагалазы жәлар ринструментқәа рҿартә ансамбль «Аԥхьарца» аиҿкааҩы, анапхгаҩы Даур Ԥарылуа ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Акультура усхк аҿы акыр шықәса лыҵшәа бзиала иусуразы, ауаажәларратә ԥсҭазаара активла иалахәхаразы Зураб Малиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Аԥсны акьыԥхь аҟны акыр шықәса лыҵшәа бзиала иусуразы «Эхо Абхазия» аредактор Витали Шариа Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Ааигәа гәыԥҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа Александр Анқәаб Жәлар Реизара адепутатрахь иқәыргылоу икандидатура ықәигарц азы ааԥхьара ҟарҵеит. Убри инамаданы иахьа аветеранцәа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Уаҟа иазгәаҭан март 12 рзы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа Александр Анқәаб иалахәхара ауааԥсыра аӡәырҩы агәҭынчымра шрызцәырнаго. Абрифинг аҿы иҳәан Александр Анқәаб ишидыргалахьаз хаҭала иԥыланы аицәажәарақәа мҩаԥыргарц, аха ишлыҵшәадахаз. Иаарласны иҟалоит апарламент иалало ауаа рылхрала. Ҳара аветеранцәа даараӡа аҳәара ҟаҳҵоит, даараӡа хьаас иҳамоуп убри алхрақәа уаҩҵас имҩаԥгатәуп ҳәа. Ара уажәы, нас, ани азаявление иҟаз шәызегьы ишәаҳазоуп, ижәбазоуп. Убри азаявление уа иануада, џьара ҳгәы иҭагәышьеи, уара ламыс ыҟазар, уара ҳаилашәымкшан, уаҟәыҵ, уаангыл ҳәа, ажәлар абжьы иҵырагәза ирҳәаргьы, нас, уара сыда хьаа шәмоуааит ҳәа ҳуҳәо аҭыԥ аҿы иахьа аамҭа ҳҭагылоуп. Аицәажәарақәа иҟалаз, хәыҷӡак аинаалара ашҟа иеисны абарҭ ацәажәарақәа иҟаз ирыхҟьаны, шәызегьы ижәбазоуп, иаҳбазоуп, ҳажәлар зегьы ирдыруоуп, убри ҳацәцеит уи убасҟан ауха. Иара дара аҷкәынцәа амца хараа иалаз роума, егьырҭ аамҭала иара Анқәаб идгылаз роума, даараӡа ргәы иахәеит, Даргьы ирҳәеит, абыржәы дара заявление иҟарҵаз уа џьоукы, нас амцахара иалҵқәа зегьы впервые ҳәа ирҳәаз, на самом деле иара иашаҵәҟьаны абри раԥхьатәи ашьаҿа, абри 15 шықәса, 16 шықәса раахашьҭахь ҳазҿу аҿы, раԥхьатәи ашьаҿа, они сами подтвердили это. Уи нас ҳахьеицәажәақәагьы, нас ҳахьааидгылогьы, уи ҳазегьы еибаҳҳәоит. Уара, закон законуп, аха азакон аҵкьыс еиҳан аԥсуа изакон, аламыс ду ахаҵаз. Уара, сымшала иахьа џьоукы еидыӡлар аҵкьыс, џьоукы еиҭа еиҿагылар аҵкьыс ҳәа ауаҩы дхәыцуазароуп. Ишыҟало аабоит, иҵегь ҳаԥхьаҟагьы абзиара ҟалаӡом абри ара даннеилак. Иҽааникыла, дықәҵны дцеит. Ауаҩы данца дцеит. Ари ҳа ҳкажьны дцеит. Ҳарҭ иаҳҭаху аиҿагылара акәӡам. Ветеран организациақәа ҳарҭ ҳадагь ыҟоуп. Аха убранӡа адәаҟны ҳгыланы ҳанеицәажәо, ҳаргьы ҳагқәа ыҟазар ҟалап. Дареи ҳареи ҳаицәажәаны, абри ианбаҟало, абри икандидатура анбақәиргылои ҳәа ҳамԥшӡакәан, ианаамҭазы Кәымпыл ачан анцәа ижәа дықәсуан ҳәа, ҳара ҳхаҭа иҟаҳҵо, са схатәоуп исҳәо, ииашаӡам. Аплощадкақәа ыҟоуп, иара уанӡа ҳшеицәажәоз еиԥш, ҳаидтәалан ҳаицәажәартә еиԥш, гәкажьра ҟамҵакәан, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа иҟоу абри, иара азакәан аҽакы аҳәоит, аха ҳара ҳаԥсуара, ҳменталитетгьы ҽакала иҟоуп. Ари ҳара ҳааҟәымҵӡакәа зегь раасҭа ҳҟәышӡам, аха уаҵәы ҳаиҿазыргыло, иахьакәым ҳкылызго, ари иасы шықәсыбжак ҵыцԥхьаӡа араионтә депутатцәа алаҳхрап, нас апарламент адепутатцәа алаҳхлап, уа ҳшеиҿагыло апрезидент иалхрақәа ааилап. Шьҭа ишышәҭаху шәгәы иаанагеи, уацәыԥхашьартәгьы иҟоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рветеранцәа ргәабзиара шьақәдыргылоит ҷыдала дара ирзалху Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы. Ааигәа дара дыргәаладыршәеит аԥсуа телехәаԥшра аоператор, Леон иорден занашьоу Анзор Кәырҷелиа. Шәахәаԥш Гагратәи ателехәаԥшра ари ахҭыс иазкны иҟанаҵаз анҵамҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Шьониа есышықәса Гагра иҟоу ареспубликатә агәабзиара чаԥарҭа ацентр аҿы мызкы иҽихәышәтәуеит. Уи аамҭа иалагӡаны, иара иаԥшьгарала араҟа згәабзиара шьақәзыргыло Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи иареи ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵоит, иргәаладыршәоит ари аҵакыра аҟны Гагра араион ахақәиҭтәраан иҭахаз аҵеицәа. Иахьа Алықьса Шьониа иҩызцәа иманы даҭааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гагратәи аоперациаҿы иҭахаз аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа ихьӡала ареспубликатә агәабзиара чаԥарҭатә центр ашҭаҿы ишьақәыргылоу абаҟа, уи амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Анзор Кәарҷелиа дшаоператорызгьы иԥсы аҵкьыс бзиа иибоз Аԥсынра ахьчара дазгылеит абџьар кны. Иара убас икамера аашьҭыхны иҭихуан илаԥш иҵашәоз зегьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Шьониа ҷыдала дизааигәоуп Анзор Кәарҷелиа, избанзар иара аус ициуан Алықьса иԥа Анатоли. Сԥа Анатоли Анзори иҩызцәан аус еицыруан, иаргьы аибашьраҿы аӷа ихымца ихьӡеит, уи ашьҭахь шықәсқәак анҵы, имаз ахәра ӷәӷәа иахырҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Анзор баба иуаҳҳәагәышьоит, аԥсадгьыл азыҳәаны аԥсуа телехәаԥшра аԥхьа ианалагаз аахыс аус еицыжәуан уҩызцәагьы уаргьы. Амиран Гамгиа, Анатоли Ашониа, Ахра Акаба, агәаҟра ҳанҭагылаз ԥсадгьыл, шәыԥсадгьыл азыҳәан аԥсуаа ҳаҷкәынцәа аибашьцәа рҭоурых аҟаҵара азыҳәан, амрагыларахьтәи афронт аума, амраҭашәарахьтәи афронт аума, ҳаҷкәынцәа зыԥсадгьыл зыхьчоз рҭоурых аҟаҵара шәаҿын. Жьҭаара 2092 шықәсазы Гагра иҟоу ареспубликатә агәабзиара чаԥарҭатә центр агаразы имҩаԥгаз ажәылараан аӷа ихымца дагоит Анзор Кәарҷелиа. Иара дҭаацәаран иҭанхеит ҩыџьа аԥацәа. Алықьса Шьониа ианашьоуп Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду актәи аҩбатәи аҩаӡара змоу аорденқәа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Зынӡа ианашьоуп 42 ҳамҭа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаҭәашьаз агәымшәаразы амедалгьы. Аспорт жәабжьқәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы Тҟәарчал ақалақь аҟны ахархәарахь ирыҭан аспорт зҩыдаратә комплекс. Уи еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы, аспорт азҟаза, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Борис Ҷлокәа ихьӡ зху аспорт азҩыдаратә зал аартын иахысыз ашықәс март мзазы. Уи аамҭа иалагӡан ара рҽазыҟарҵоит хыԥхьаӡа рацәала аҿарацәа. Анапылампыл, амҵәышәымпыл, ашахмат уҳәа аспорт хкқәа зегьы рыла рҽазыҟарҵоит ари ахыбраҿы. Нели Булиа анапылампыл агәыбылра лкит 14 шықәса анылхыҵуаз. Ианлаамҭаз лхы алалырхәхьан хыԥхьаӡа рацәала аиндаҭларақәа. Далан СССР анапылампыл азы акоманда. Азыҟаҵаҩыс аус луеит 20 шықәса инарзынаԥшуа. Уажәы лара иазыҟалҵоит ҩ-гәыԥк, аиҵбыратәи аиҳабыратәи. Урҭ рҟны рҽазыҟазҵо аҭыԥҳацәа рхыԥхьаӡара маҷым. Нели Булиа лажәақәа рыла, дара изныкымкәа рхы рыладырхәхьеит ареспубликатә хәмаррақәа, аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааныркылахьеит. Сара исыхьӡуп Радмила Берзениа, исхыҵуеит 14 шықәса, сара сныҟәоит аволейбол ахь ҩышықәса. Не хватает опыта, это надо побольше нам ездить, наигрываться, конечно. Ну, думаю, что со временем всё это будет у нас впереди. Иара абри азал аҟны ауп рҽахьазыҟарҵо амҵәышәымпыл ахәмарыҩцәагь. Дмитри Мышәба акыр шықәса ҵуеит амҵәышәымпыл азы зыҟаҵаҩыс аус иуеижьҭеи. Иара иҳәеит ишеиҿкаау аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ргәыԥқәа, урҭ ирылоу рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ауаҩы ихшыҩ аус азыруа спорт хкны иԥхьаӡоуп ашахмат ахәмарра. Ҳтәылаҿы ари ахәмарра аҿиара амоуп. Тҟәарчалтәи аспорт зҩыдаратә зал аҟынгьы иҟоуп ашахмат асра рҽахьазыҟарҵо ауада. Дмитри Мышәба иазгәеиҭеит, гәыԥҩык ашахмат ахәмарыҩцәа рхы шаладырхәыз Москва Open. Иара убас егьырҭ аицлабрақәагьы. Иҟоуп узхыҽхәаша алҵшәақәагьы. Аспорт зҩыдаратә комплекс еиҭашьақәыргылоуп ҳаамҭа иақәшәо. Ара иҟоуп алшарақәа зегьы аспорт аҽазыҟаҵаразы. Ари ахыбраҿы еснагь аус ауеит аҳақьымцәа руадагьы. Мчыбжьқәак раԥхьа акультуратә ҩнаҟны иаартыз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы азал аҿы рҽазыҟарҵоит 30-ҩык инарзынаԥшуа арԥарцәа. Асмаҭ Чакаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы Очамчыра имҩаԥысит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара иазку каратэ Киокусинкаи азы жәларбжьаратәи атурнир. Иара еиҿкаан Очамчыра араион ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аҟәша амчала. Ас еиԥш аицлабрақәа сынтәа ҩынтәуп Очамчыра имҩаԥыргоижьҭеи. Иазгәаҭатәуп атурнир амҽхак есышықәса аҽшарҭбаауа. Уажәтәи аиндаҭларақәа ирылахәыз аспортсменцәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Ааԥхьара рыман ақалақьқәа Шәача, Ростов-на-Дону, ареспублика Ҟрым рҟынтә акаратистцәа. Аспортсменцәа аҿарацәа еицлабуан 33 акапантә категориақәа рҟны. Аицлабрақәа ирылагаанӡа араион акультура ҟәшаҿы еиҿкаау ахаԥшьгаратә коллективқәа рҟазара ддырбеит. Агимн арҳәаны ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы аспортсменцәа ақәҿиарақәеи аманшәалареи рзеиӷьеишьеит. Я приветствую всех. Огромное спасибо родителям. Огромное спасибо администрации Очамчирского района, отделу образования. Огромное спасибо моему другу Дауру Цвижба, который предложил проводить данное мероприятие. Акаратэ Киокусинкаи азы афедерациа ахада Витали Ҷҭанаа иазгәеиҭеит ас еиԥш аицлабрақәа аҵак ду шрымоу изызҳауа аҿарацәа ари аспорт хкы радыԥхьаларазы. Мы проводим по киокушинкай правилам, но у нас сегодня представители стиля Фудокан, город Сухум, Косики каратэ, город Сухум, представители у нас выступают, село Кутол, Шотокан. И далее отделение Федерации Киокусинкай Абхазии, это, значит, город Сухум, город Очамчира, посёлок Агудзера. И впервые у нас наше отделение в Гудаутах открылось. Сегодня у нас гудаутские бойцы. Один вышел в финал, мы рады этому. Аицлабрақәа амҩаԥысуан акыр аинтерес рыҵаны. Атурнир иалахәыз ҩеиза команда рахьынтә актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Очамчыраа, ахԥатәи Агәыӡера аҳабла ахаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ачгара ду аԥхьа иазгәарҭоит Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа. Иара иалкаау аамҭак амаӡам. Амшаԥы бжьымчыбжьа шагу ауп ианақәшәо. Ари аныҳәа Урыстәыла адагьы иазгәарҭоит Европа атәылақәа жәпак рыҟны. Убас иара мҩаԥган Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Уи аԥшьыргеит Аҟәа иҟоу Москва аҩни, Очамчыра араион ахадареи, аурысцәа рхеилак Очамчыреи Галеи рраионтә ҟәшақәеи. Аныҳәа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Масленица ҭоурыхла акыр шықәса зхыҵуа аныҳәақәа иреиуоуп, иара даара алахҿыхра аҵоуп, аныҳәа мҩаԥысуеит бжьымш рыҩныҵҟа, убри аамҭазы ауаа еиҭанеиааиуеит, сасра иныҟәоит. Аныҳәа ачысхқәа иреиуоуп ачаџь, акәац лыхқәа аишәа иқәырҵаӡом. Ари аныҳәа Очамчыра абар хышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи. Аҟәа иҟоу Москва аҩны аиҳабы Зоиа Баутина иазгәалҭеит, Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара адгылара шаҭаху. Это замечательный русский праздник, и мы его проводим в восточных регионах Абхазии. Нам большую поддержку в организации этого праздника оказывает администрация, русские общины. Праздник проходит весело и традиционно по-русски, с абхазскими традициями. В этом году нас немножко подвела погода, и мы с улицы перенесли эту Масленицу в школу. Но праздник есть праздник, он всё равно состоится, он будет весёлый, радостный, с конкурсами, с подарками. Очамчыра имҩаԥгаз аныҳәа иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа, дара гәахәарыла ирыдыркылон араҟа еиҿкааз ақәгыларақәа. Аныҳәа аиҿкааҩцәа имҩаԥыргоз еиуеиԥшым аицлабрақәагьы рхы рыладырхәуан. Очамчыра араион ахадара ахьӡала аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган. Хочу поздравить всех с этим замечательным праздником. Сегодня мы отмечаем Масленицу. Организаторами этого мероприятия является Дом Москвы, русская община Очамчирского и Галского районов при содействии и поддержке администрации Очамчирского района. Совместно жители Очамчирского района и гости празднуют этот замечательный день. Аныҳәа аиҿкааҩцәа ирҳәеит, Масленица Очамчыра ақалақь аҿы амҩаԥгара традициа бзиахап ҳәа агәыӷра шрымоу. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аиаша ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа рзы ачгара иалагеит. Ачгара иҵало ауаҩы аҽынкылара ааирԥшыроуп. Арахь иаҵанакуеит афатә еилыхрадагьы ахымҩаԥгашьа, аха зегьы ирхадароуп ари аамҭазы Анцәа иашьапкра. Ачгара дуи уи иашьҭанеиуа амш аԥныҳәеи ақьырсиан динхаҵаратә ныҳәақәа рҿы зегь реиҳа иԥшьоу ныҳәақәаны иԥхьаӡоуп. Арҭ аныҳәатә мшқәа алагоит агәнаҳақәа анырзоужьхо амҽыша ҽнала. Ацәгьа Анцәа, ацәгьа зымч ду, ацәгьа ԥсра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Иахьатәи амш, раԥхьатәи амш, ачгара ҳаҵалоит иахьа инаркны мшаԥы агәырӷьара дуӡӡа аҿынӡа, абри ауаҩытәыҩса дусҭазаалакгьы, агәыҩбацәа реиԥш акәымкәа, шәара шәиҳәала, шәычгала, шәыҽынкыланы, аныҳәареи ачгара алеи абри аԥсҭазаара Анцәа илԥха зегьы иҳауа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәазааит. Даараӡа ахшыҩ зышьҭра аҭахуп абри аамҭа, ауаҩытәыҩса дусҭазаалакгьы иара иҟаиҵо, ииҳәо, аԥсҭазаара иааигәара иҟоу ихы алархәны ишыҟоу, аҽынкылара раԥхьа иргыланы, абри зегьы иҳалшо Анцәа иҟаиҵааит, иҳалшар ҟалоит ҳазшаз иԥҟарақәа рыла, ҳазшаз имчала. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха ишиашоу ицо аефиртә аамҭа рыҭахоит Маиактәи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадеи Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи ркандидатцәа. Уаҵәы, февраль 22 рзы, аефир аҿы иҟалоит Гагратәи 11-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи Ацытәи 19-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҿынтә Жәлар Реизарахь адепутатрас акандидатцәа рықәгыларақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 5-7, ҽынла 12-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.